niba atarigera biramushikiriza. Je nitwa Musenyeri Antoine Pierre Madaraga. Ikibazo ndagira mbaze nakoze ikibazo nicyo nashaka gushimangira. Uyu munsi baje kutwigisha ku bijanye na budgetisation ifatiye kuri transparence. Transparence ni nashaka kuvuga kuko nicyo numva mu mutima cari kimfatiriye muri kino gihe. Muri iyi minsi heruka baratubariye ko bagiye kuraba mu ministère basanga hari abahembwa ariko batariko barakora cyo bita amazina fictif. Ahoro bikerekana yuko umuzo w'imashini uri kuradufasha ibintu bitari bike. Izo mashini zo nashaka kuvuga kuko turazibona mu byo ziriko zirakora mu gihugu kandi nka benshi babiyobotse zoshobora guca bifasha itunganywa ryiza ry'amafaranga n'isohoka ryiza mu muco ry'amafaranga. Nk'ubu turumva badandaza baridoze gatoyi mu ntango ariko ariko barabikurikiza bafise utumashini dukorana na OBR. Ibitoro babituzanyemwe navyo nyene by'utumashini kw'igitoro pasi. Regideso igihe byari byaguranye bose bidoga bazanye utuya tumashini umuntu akaja atora akapapuro kiwe. Twarabonye ubudasa hagati y'ukuriha muri Regideso mu bihe by'ubu no mu bihe bya kera. Iyo transparence muri collecte des fonds no muri gestion des fonds no gishimika ko cyane muri leta kikakwira hose. Mbese n'uyu mufasoni yavuze ku bya commune nyene batoza amahera tuheza bigafasha cyane aje yose agashika yose ho bitunganywa ryiza kandi mu muco hamwe no mu gusohoka bari kwarabira mu mashini bagira bati twabonye aho byapfiriye. Rero nashaka gutera ico ciyumviro ngira nti nshimangire ku byo mariko muratwigisha ibindi bya priorité budgétaire n'ibindi bikorerwa mu nama nshinga amateka. Jesi no bigaruka ko mwayivuze neza. Nakingurukiye kandi userukira Parsema avuze ati bi abanyagihugu bo gishwe inama gute. Kiya kintu cyo kugura kugira ngo tuze turayimenya hakiri kare munaterere ivyiyumviro urumva ni mashini nyene toujours ico kiringo byodufasha kuko hari abatari bake batari no mu gihugu bari n'ahandi boheza bagaterera kugira ngo leta iri kwirakora ntitambe yirorera ariko mugabo yunganirwe n'imitwe inyuranye kandi yaba bishoboye. Murakoze.